Bosangitshela ngesibawo sikasayini. Iye. Hawa isibawo sikasayini sizosifaka. Ngesirahe. Kodwa angiboni kumbono omuhle. Nawukhumbula izinto ezihle ezenziwe ngisayina senzela ubukhoso eminyakeni ama-25 ahlezi kulesi situlo lesi. Sibona manje. Umraro ngiwo lo ebonyana umuntu uyahlala esihlalweni isikhathi eside. Aledle eze nobumnandi akhohle bonyana amjaphethe. Ikinga ukuthi umuntu lo kakarela isihlalo esibenze nokugibijana bonyana azokwala ukwehla nasekufika isikhathi sokwenza lo. Qinisile lapho. Umphathi onjalo ophetha selaba mphathile okhohlakeleyo. Asixoxe ngamanoya. Ngimaphi amano phezu kwawo njenganje? Ngikhulumile namadoda omkhandlu savumelana. Nawe utsho njalo bala nemali yezwe lapho. Umali yezwe indoda ekhethu ukhamba nathi ledla wena. Begodwa yazi ukuthi imali yezwe uye ozokwenza isiphakamiso emkhandlwini ngenwele. Kanti walihlakaniphile kwalelo. Aha-ke uyabona nakasenza isiphakamiso esi sokuvumelana sonke ngelizwi linye. Hawo sayini angezazi bonyana ubethwe yini. Kodwa ngihlangabeza ngifuna ukuthi mina nawe singakhohlana kanye ukuthi nasikhuluma ngesayina sikhuluma kanjani enazelo mfazi begodwa uhlakaniphile. Anginandaba nentweleyo. Yabona usayina njenganje simbambile kodwa ngeze salinda bonyana besanaba babe neminyaka ema-25. Ngikukhumbuza bonyana uMasoso bekamncazanyana nakathatha isihlalisi. Ngiyazi bonyana uyamthanda begodwa uyamkhothamela usayina. Khe ngikukhumbuze ukukhothemela ubukhosi kunomuntu ohlezi esihlalweni.